Halló, við erum fyrir utan loftkastalan með Reynaldo og hvað ertu gamall? Ég 24 ára. Hvað ertu búin að skeyta lengi? 7 ár. Í 5 ár byrjaði aftur. Ég frétti að þú að fara að læra hárgreiðslu. Það rétt. Kannski geturðu farið með mig í hárklippu mig. Já, það passar. Þú veist mikið hárskilur. Trúirðu á geimverur eða varúlega eða eitthvað svoleiðis? Já, gjörsamlega. Já. Glemma. Glemma feit. Reynaldo Cruz heiti ég, takk fyrir mig, verðið góður.